ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Házir aiyí onorar uggwá bái. Aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 13 tarík, 12 mac, 2025. Aijja hommode beca beci Mamra modde do ar Ingila Chopro modde, Pnaichor modde beca beci ar hodún Mog ókkol morer, ar hodún Musolman uddá moijjé, Mog bagi ókkol moijjé de, military torfóttu ningilla gorí hamla ókkol gorí zaibo de, iín uddá ar Ingila kissú kissú Mog ókkol oinno oinno zagar modde zaiyóre zargói de, ar Ingila tará gathé buska loiyóre zinneki Ruáingga ókkol beca diya tarár torfóttun zargói, zinneki Ruáingga ókkol refugee boinne héngilla tará beca beci tará zat koum ziba asé, iba ehónot foijjonto refugee hísafe taráttun oinno mikká zaiyóre sára luwa foredde, iínor babute ar Ingila kissú bidecór hóbor ó hoiyúm buli aca gorí. Foilla sátot zinneki Arkanor bútore Mondu, Punaijam, Fattorkilla, Mamra modde zinneki military torfóttun hospital modde zinneki beca diya tará bom mariyóre beca beci Mog uddá Musolmanore gali goijjé de, iínore beca beci military torfóttu bom maronor zoriya hóti óiye buli hoiyóre Mogor nainja media ókkolor modde Bormar hókumotore elzam diyóre aiyér de, yiánore beca beci am manúic ókkol hospitalor bútore dabai goríbolla buliyóre zinneki moijjé, iín Bormar hókumote saiyóre am manúic ókkol maijjé eén hoiyóre yó DMG mediar torfóttun duniyaire zanadde, yiánore yó zanai di. Ar beca diyar ehón zinneki yar age Mog bagi ókkole beca beci militaryr family ókkol beca beci mari félaiye de, ar Ingila mari féladde no hoó, dóri dóri gura gura 100-or uore foijjonto bola zuri gura fuain ókkol zorai diye de, yiánolla buliyóre tará tará ducmon ónor zoriya Mog uddá Borma ehónor thaim modde different ónor zoriya Bormar hókumotor torfóttun am manúic uddá terrorist Mog bagi ziín asé, iínore honó halotor modde military torfóttun ar mani no loibo, ar ítarare honó halotor modde taráre maf no goríbo, ar tará loiyóre no milibo, engilla hamla goríyore aibó Bormar hókumot Mog bagi ókkolore. Arkanor modde zinneki Ruáinggare zaga hári loiyé de, ar zinneki Mogore gór bani dedde Ruáingga koumor farar modde, iínore Musolmanottú sáf gora no foribó, Bormar hókumote Mog iínore sáf gorí zaibolla buli furafur ham gorí toiyari loiyé de, yiánore yó sáf gorí zanai giyé. Ar zinneki ehón Aikkafor Punaijong hospitalot ziín manúic maijjé, yar age ziba niki Rezauddin Yarir torfóttun engilla Hoiyasirit Rohingya dongor modde thal thal manúic maijjé de, iínor babute honókkan engilla tará statement lekíyore duniyar hañsé foóñsai no fare. Aziya thaim modde Yarir torfóttu moijjé de hospitalor modde, sero modde engilla eto zon moijjé buli hoiyóre, ASEAN uddá OIC modde, AL modde dua zinneki ítara statement lekíyore, ziíne niki dorhás ókkol lekké de asé, iín furafur tará Mog loiyóre mila foribó, añárattu Mog loi ham gorí za foribó, tarár moksud zinneki Bormar hókumotor torfóttu ejentottún tará thiañ foicá dóriyore Ruáingga ókkolore tin dhabol goríyore besakina goríbolla buliyore engilla ziba Rezauddin asé, ítar torfóttun engilla ham gorí aiyér. Eén hoiyóre kissú maincé elzam ókkol diyóre aiyér, kintu héngila aijja hospitalor modde ze Mokkín moijjé, Mokkín za asé, kintu kéçe sair fañs zon foijjonto Musolman asé buli hoiyóre tará Mog ókkole leikké dé. Kintu héçe musolman asé hozon leikké yían no hoó, kintu tará Rezauddine tará hoódde Mogoré hospitalor modde bekanuni hísafe íngila Congress gora giyé, defence gora giyé. Ar ítararé bola zuri Bormar hókumote maijjé, bom maronor zoriya beca beci mora giyé. Yíanoré ICN or modde ítarar torfóttu statement lekí dorhás foóñsaiyé dé. Yíanor modde kissú Ruáingga ókkolottu suala sali asé, añárattún nize baze asé, kiyólla asé hoilé Ruáingga dongor modde Hoiñasíri ze mabalagín óiye dé asé, thal thal manúic maijjé dé, ziín niki zero pointor bordaror modde ze manúicgín thal thal maijjé, éngila Mog bagillá statement lekíyoré ICN or modde hon thaimor modde dorhás foóñsaiyé dé, yían añárar uggúa foóila main question óiye dé, Reza ARO r zibá niki organization asé, ítararé añára hétab goríyoré, añárar torfóttun yíanoré hoóidde kiyólla añárattún musolman moille honó statement ICN or modde dó OIC r modde no uçé, kintu Mog moille moto ICN or modde dó OIC r modde uçé dé yíanolla bóliyoré fura koumor Ruáingga bái boináinde beca beci confuse ónor zoriya beca beci sinta gorédde, ARO hoóde íbaye koumor haz ki goijjé, ar koumor haz ki goríbo dé, iínoré fura koume sabut tuaito sailé, ARO r torfóttun hoó macáni hoçé zagói, ar hoddin bade Mog morile motor ar íngila tará góttu nili aiyé, yíanolla bóliyoré kissú kissú Ruáingga ókkole añárattún sual sali gorédde tolla bóliyoré, añárattún ítarar babute beca beci sual gorédde yíanolla bóli, añára ARO lla bóliyoré, añárar torfóttun íngila ekkán beca beci, añára media hísafe añárattún hoibór hók asé hísafe, ARO ye Arkanolla bóliyoré ham gorédde no. Kintu ARO ye bainné dé fura koumolla, fura zatilla bainné dé no. ARO hoóde íba Ruáingga criminal modde asé dé, genocide háiya dé koum íballa bóliyoré, ARO hoóde íbaré íngila hár 4.5 lak maincé Ruáinggalla bóliyoré, zetará zulum háiye, zulum háiye dé híinolla bóliyoré, ARO hoóde íbaré banaiyé dé. Kintu ARO ye haz gorí faijjé dé nái. Kintu ARO ye cúde Borma loiyoré miliyoré añáráttu táka foribó, añáráttu hítara loi mili ham gorí za foribó, eén hoiyóre ARO ye torfóttun statement leká asé. Kintu Ruáinggar ham gorédde nái. Toi ehónor thaimor modde zibá niki híngila Mog bagi dua ARSA r dormiyanor modde ziín niki tará din bodin hámla ókkol gorí aiyér, yar bade aijja gota háliya híngila 5:30 bade ze mabalagín niki ziín niki híngila, Medir zibá niki border asé, Medir modde híngila tará dormiyanor modde beca beci mukabela ar óiye dé híyanolla bóli híngila Bangladecór modde aiyóre tará híngila beca beci bum maronor zoriya, hátiyar fúçonor zoriya Bangladecór pablik border hañsar modde asé dé híngila kissú Bangladecór pablik ókkol tará borderot táki no fari oinno ekkán zagar modde aiyóre sára luwaga foijjé. Kintu kiyólla aizaga foijjé, Bormar modde beca beci hátiyar maronor zoriya beca diya tará híngila gaar modde foribó bóliyoré dhore hálot loiyoré taráttu sóri zaga foijjé dé yíanoré yó uggúa Bangladecór uggúa pablik báiye RRI TV news or modde hóbor zanaiyé. Kintu héçe bútore ziín niki uggúa Amadulla bóli hoó, ar uggúa asé Zafor Alom, itará duwá híngila Zafor Alomor nam zibá asé, itar boc óiye dé asé 13 bosór, zibá Mahamudulla asé, itar boc óiye dé asé 6 bosór bóli, itará kéladde thaimor modde hátiyar aiyóre tará gaar modde foriyóre itará cóhid óiye bóli hoiyóre Bangladecór uggúa báiye RRI TV news or modde hóbor zanaiyé. Din bodin tará ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre din bodin hámla ókkol soledde, yíanoré añárar torfóttun beca beci tará gulir abas olla bóliyoré añára gúnzai no farir, yían hoiyóre ziyóse aró tarár torfóttun leikké. Ar yar bade ziín niki ehón thaimor modde jet plane loiyóre Bormar modde wafes zingila military hámla ókkol gorí aiyér, kintu kissú thaimor modde Mog bagi hótom ói zaibó dé yíanoré beca beci dua goró. Kintu ehón ziín niki Murung asé, Murung uddúa ARSA r fúañti, macállah, beca beci join óiyoré, Mog bagir loiyóre lorai modde tíyaibolla buli, ziín niki Arkanor murung ókkol asé de asé, ítara foijjonto ARSAr fúañti tíyaiyóre muúmikká ingilla ham gorí zaibolla buliyóre murung óttor toiyari loiyé de yíanor yó saf gorí zanai giyé. Kintu Sammat dua ziín Mog bagi ókkol, ziín fulic ókkol asé, iínor torfóttun furafur honó hálotor modde murung koum ziín asé, iínore ekkán statement lekíyore foóñsaiyé, kiyá buli hoiyé, tuáñra ziín niki ingilla bair decóttu Mog bagi loiyóre ze hammín goittó sór, kintu tuáñra sór sáte tuáñra joldittú joldi tuáñra neli nozor goddói tákile tuáñrar uore zobordos añára mariyum de yíanore murungor hotá hoibár ze zimmadar ekzone, zibá niki Su Su Wen Lain buli hoó de héte, ídiyar murungor zimmadar, Mondur hári lotiyóre guñça zimmadar, ítar torfóttun híngilla Sammar dua Mog bagire húciyari diyé de aijja íngilla kar, zibá niki híngilla murungor uggúa, CNIOO íngilla uggúa midiyar modde riport híyan leikké de héntu saf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Mog bagi ókkol Bangladecór ziyán niki íngilla Ukiya Morissa ziyán niki bordaror asé, yíanor modde becadiyar kessú Mog bagi ókkol híngilla 10,000 foijjonto hátiyar ókkol banai diyé, ar banai diyé de híin Mog bagilla buliyóre estemal gorí fare de híngilla Mog bagi ókkolore, híngilla Bangladecór kessú hátiyar banai de híngilla sairgúa báiyoré Bangladecór BGB r torfóttun operation goi solaiyé de híbar modde dóra háiye de yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar ziín niki Bangladecór modde Morissa, Mogfara, Sammafara, Marma, Kuñ, Cang, Cing ziín asé, iíne Mog bagi ókkolor ziín niki group organization íbar modde Morissar torfóttun beca beci Bormar modde lorai goittó giyé de yíanore háliya uggúa midiyaye interview loiyé de héttu zanai giyé. Kintu híngilla beca beci fuain ókkol Arkanor bútore Mog bagir eçe lorai goittó giyé buli hoiyóre tara nizor maa bafor femilir torfóttun ekalat goijjé de yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar zibá niki añárar uggúa, íngilla uggúa Arkainna uggúa añárar director Suzuddin buli hoó, ibár torfóttun íngilla hár ekkán zagar modde, hár ekkán decór modde zai zaiyóre, hár íngilla Ruáingar, Ruáingor abas ókkol tulí dóriyóre, nizor koumolla buliyóre, nizor decóitta bái boinain zulúm háiye de iínor yadgarire ar tulí dóriyóre, zibá Suzuddin asé, ibár torfóttun íngilla Ruáinga ókkole híngilla bála goríyóre buzí fare de, ar Ruáinga ókkolor nizor otónor monot uçé de, híngilla kissú history ókkol loiyóre, uggúa lost land, uggúa feeling ore, hítarar torfóttun zibá niki bair goijjé, ibá duniya agagurar modde supply ónor zoriya, beca beci Suzuddin hoó de íbaye worldwide golden uggúa íngilla íbare Su diya giyé Zidda, ziyán niki Saudi Arobor Zidda asé, yíanor modde Ruáinga ókkolor uggúa Nobel Prize íngilla zibá Suzuddin asé, íbaye faiyé de yíanore beca beci íbar torfóttun añárar Ruáinga bái boinaindor welcome goijjé de yíanor yó beca beci cúkuriya. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de ónolla cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba, fúni baade ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba buli.